Arkanor baáre bútore zedún Ruáingar alem ól, mastor ól, dhaktor ól, injiniyar ókkol, siyasotdan ókkol ar danicwar ókkol, juwan ól asó, onorár hédmator mazé kessú kalimat pec gorír. Alhamdulillahi ala zalik. Ruáinga koumor híjorot ibá Ruáinga koumolla bóliyore bicí behétor híjorot óiye. Ar híjorot yián eén ekkán mubárok amol, ziyánore Allataala Kuran Córifor mazé zikir goijjé. Híjorotor húkum Kuranor mazé maramari ar lorair húkumor age Allataala nizor nobire age híjorot gorabáiye, sahábaye keram ólore age híjorot gorabáiye. Híjorot sára mosola hól no, híjorot sára hók no fa. Etolla Ruáinga koumolla bóliyore híjorot ibá boro neemot, boro rahámot, boro gonimot. Añára híjorot ibáre no búliyum, ar híjorotor moksódore no fóraiyum. Allataala hondilla cúndor goríyore híjorotor fozilot ar moksódore boyan goijjé. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Ze manúic iman ainné ar híjorotor hók ada goijjé, zulumor zoriya nizor adoijja wotonor mazé tái no fare, hañdi hañdi sogór faní felai felai nizor wotonottún aigiyé goi, ar híjorotor fore bói no táke, Allar rastar mazé jan ar malor kurbani diyé, Islamor muhábbotor mazé, Alla edde Rosulor muhábbotor mazé, jan edde malore forwa no gore, manúic ín fakka ar kamel imandar, ítarar imanor mazé honó cúba nái. E Ruáinga koum edún zulum hái baade, eto bosór zulumot táki baade, zulumor cokkir mazé gócan hái baade yó honó uggwá Ruáinga murted óiye de nái, nizor dinore, nizor Islamore bodoille de nái, bolke nizor dinor uore kayem roiyé, daiyem roiyé, yián Ruáinga koumor bicí bicí cúkuriya, alhamdulillah. Allataala yó nize baze bocárot dedde, híjorot goróiya ókkolor iman fakka, ar híjorot goróiya ókkolor guná maf, ar híjorot goróiya ókkololla bóliyore izzotor rizik. Zettót mazé Ruáinga koum ibá ducmon loiyóre mukabela gorí, sina lagaiyóre, moidanor amolore ada goijjé, ar Islamolla bóliyore, hókolla bóliyore, nizor bahadurire deháiye, toi Allataala kúci óiyore, Ruáinga koumolla bóliyore rizikor dorwaza kúli di félaiyé, guná maf gorí di félaiyé, fakka imandar óiyore bocárot di félaiyé. Yar baade ze manúic híjorot goróiya ókkolore zaga diyé, modot goijjé, muhábbot goijjé, hédmot goijjé, ítarallá yó bála bála bocárot ól asé. Etolla añárattún Bangladecor sórkaror ar pablikolla bóliyore bicí bicí cúkuriya gorá foribó, ar ínolla bóliyore dua gorá foribó. Alla Robbul Alamine zendilla híjorotor fozilotore boyan goijjé, endilla híjorotor moksódore yó boyan goijjé. Híjorotor moksód nizor woton, nizor hók faibálla bóliyore mukammal toiyari gorón, ar jan edde malor kurbani diyore, hók no dedde ducmon loiyore mukabela gorí, nizor hukuke mosluba háriyoré loi félaiyé de hók ínore hásil gorón. Añára zodi híjorotor baade nizor woton Arkanor mazé zaibálla toiyari no gorídde tákile, ar nizor zalem ducmon Borma sórkar loiyore mukabela goríyore hók loibálla, hukuk loibálla toiyar no óidde tákile, toi añára woton edde hók no faiyúm. Nizor jan, nizor mal, nizor izzot, nizor imanor hefazot gorí no fariyúm, bolke gulami ar beizzotir mazé fura hayat, fura Ruáingar nosol bidece bidece hótom ói zaiboi. Aste aste Ruáingar nam nicán foijjonto baki no táibo. Mokula asé, اگر آزادی چاہو تو مرنا سیکھو. Zodi azadi lagedde tákile, hók luwa foredde tákile, hók lagedde tákile, onora mora cíko, jan do, mal do, kurbani do, hún do. Ze koume hún no dibo, koum íba honóddin hukukor malek boniyore no faribo. Onora só, zettót mazé nobi aláihis solátu wassalame hún diye, sahabaye keram ókkole hún diye, toi Mokka foto óiye. Nobi foijjonto hún sára, nobi foijjonto kurbani sára hók no fa, toi aññí edde one ki? Ze nobir agor guná, fisór guná maf, e nobi foijjonto hún sára Mokka edde hukuk no fa. Allar nobiye hók faibálla bóliyore, sahabaye keram ókkolore woton wala, hukuk wala banaibálla bóliyore ze hédmot goijjé, ze kurbani diyé, endilla hédmot borabor janabe amire muhtaram Abu Ammar hafizahullahu taala tamam Ruáingga koumolla bóliyore gorér. Amire muhtaram Ruáingga koumor rahátolla bóliyoré, tokdir bodolibálla bóliyoré, zulumottún basailibálla bóliyoré, nizor gór-bariré cúçi di félaiyé, nizor auladoré torok gorí di félaiyé, nizor aramiyotoré kurban gorí di félaiyé, jongole jongole mura mura sofor goríbálla bóli toiyar, nizor jisimoré lokóre, fukóre, zukóre hábaibálla bóli toiyar, ar Ruáingga koumolla bóliyoré nizor fura háyatoré wokfo gorí di félaiyé. Koumor hédmot ubáiye gorí fare, zibá koumor dháke táke, koumoré ubáiye zulumottú basailé fare, koumoré ubáiye tulíyoré loi fare, zibá koumor fúañre táke. Endilla uggúa mukles amire muhtaram faiyoré añáráttu bicí bicí cúkuriya gorón sa. Ibálla bóli dua gorá foribó, taid gorá foribó, hémayot gorá foribó, modot gorá foribó. Bormá zalem sorkare 1784 óite loiyoré Ruáingga koumoré zulúm gorí gorí aiyédde, eén honó zulúm nái, ze zulúmoré nogoríyoré baki raikké, holom loiyoré Ruáinggar tamám hókukoré batil gorí di félaiyé. Ehón zulúmor bodola siríf kolomor zoriya ói nofaribó, kolomor zoriya hók hoóde yían nofá. Onorá siyasotdan hozorat óle bout bosór kolom loiyoré, nizor koumolla bóliyoré, Ruáingga koumolla bóliyoré mehénnot goijjó, mujahada goijjó, mucokkot goijjó, yián toó onorár cúkuriya, kintu mosala hól óiyoré nuaiyé, hók faa noza. Kiyólla bóli hoilé cáire hoiyé, کوئی عرب کے ساتھ ہو یا ہو عجم کے ساتھ، کچھ بھی نہیں ہے جب تیغ نہ ہو قلم کے ساتھ۔ کوئی عرب کے ساتھ ہو یا ہو عجم کے ساتھ، کچھ بھی نہیں ہے جب تیغ نہ ہو قلم کے ساتھ۔ Zodi fura duniyaiye sáñt dileyo, Arob edde Ajome sáñt dileyo, honótte mosala hól noóibo, hók nofaibó. Zetodin foijjonto kolomor fúañre tolowar ar tir notáibo, etolla onorá kolomor fúañre tir edde tolowar estemal goró, incáalla, biiznillah, hókuke mosluba asanir sáñte hól ói zaiboi. Kolomor mazé kuwot aibó, zodi tolowar fúañre táke de óigile. ARSA tonzimor ze ekkán mehénnot dákel edde hárejor mazé, dákel edde hárejor mazé jari asé, onorá yiánoré zinda goró, onorá yiánoré baki rakó, jan edde mal diyoré hámicá baki rakíbolla bóliyoré onorá kucíc goró. Amire muhtorome Ruáingga koumor nojatolla, hók faabai dibolla mehénnotor ze uggúa gas lagaiyé, ibáre añára beggúne kodor gorí, añára ibár hóbor loi, añára gas ibáre muhábbotor nozore sai, noforotor nozore nosaiyum, izzotor nozore saiyum, zillotor nozore nosaiyum, ittifakor nozore saiyum, ektelafor nozore nosaiyum, hókkor etteba goríyum, batilottú basiyum. Amire muhtoromor mehénnot ibár mazé kolomó cámel asé, tolowaró cámel asé, etolla mehénnot ibá bicí mubárok mehénnot. Añára mehénnot ibáre honótte zaya nogoríyum. Zedún ulamaye keram ól asó, beggúnor uore lazem Ruáinggar atfaloré, Ruáinggar ajiyale naciin, zibá nosol asé, ibáre elómdar bano, gairotmon bano, mufakkar bano, muházzab ar cáista bano, kolomwala, boyanwala bano, ar íinoré bahádur bano, íinoré siyasotwala bano, íinor kolobor mazé Islam edde wotonor muhábbot, e atfalul musliminor kolobor mazé dháli do, e íinoré atfalul musliminore rejaluddin, kewamuddin bano. Ar zedún Ruáinggar juwan ól asó, onorá koumor doulot, onorá koumor sorwot, onorá koumor himmot, onorá koumor kuwot, onorá koumor ummid, onorá koumor mustakbil, onorá koumor izzot, onorá koumor corafot. Koum onorár ikká sai roiyé, hukuke mosluba onorá loiyóre di faribá de, mukabela gorón, maramari gorón, yián onorár ham. Hár ek douror mazé nojuwan ólor kirdar asé, nojuwan ólor kurbani asé. Allah taala añára beggúnore ittifakor sáñte tákiyoré koumor, wotonor, millotor hédmot goríbolla bóliyoré Allah taala añáráre toufik dan gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.